ko wigol tum hari bemma yurmin talan o andan talan o walla talan o mapanta ko woni ko talan si ɓe fuɗɗike sonnaɓe bomɓe ɓen fuɗɗike talanji maɓɓe ɗin haray potti to ɗi lannata buy e mon onon jaaja en sonnaɓe nene en hiɗon puusude ɓiɓɓe mon ɓen e amen wata ɓe ɗaɓɓu barki ko ɗum ɓe hettata buy e mo min naali fof kono wallahi buy e mo on oyi woɓɓe goo hay lisalla nder ga ɓe andi ko ɓe rondi kon fewndo ɗo hay buy hay lisala hay on jaɓiti ɓiɓɓe ɓen fof kono ko Allah jogi hiɗon setti borture tun onon hiɗon andi onon lanni aduna on lanni ha kunɗo ma ɓenna he ɓenna ene babennoɗa ɓe ɓenna himo jooɗi la ene ɓe muuse ene mi sikki ko heege wondi o hettay guite fof wojji et vous êtes cynique onon sonnaɓe waɗoɓe non ɗon hunƴi wallahi hay si o tampininoma an wata yoɓɓirmo ɗum anditugo e an kadi ñande goo hari guite wojji sadakaji a itti boofo e gerto ñuguru ha kaɗate e foññe e nama fiya heɓu o ta yejjitu ɗum ko hande hewti yoga e sonnaɓe mi wi'ali ɓe fow kono yoga e sonnaɓe ɓurɓe ɗuɗude e maɓɓe si tawi ɓiɓɓe ɓen kelɗi ɓe puusay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yo añu baaba mu'um ɓenna a yinde temmere ka horu an ɗo en karan mine iri on wurirɗon bemma ñande fen mbaɗa haɓɓiti o piyaylam mi tawi noon ɓaygo hilam bambuma yomi wattire ka reedu mi piiti ka nder fammere e ka nder foose wiɗo ko nden ñande mi barmi ɗum ɗo hay ɓe wolde ɗum ɓe wowlay ko on tuma noon minni kasetoyno ɓen nawata yanganomo faala kama ɓe waɗi koye ɗon kikala andu a yananama ta yanganomo faala kama ɓe andi wo joni ko ittagol ma mone si ɓe waɗi ɗum tumma ɓe yimi ka nder couloir tugandu hebilo e ɓannima ɗawgol ma ñamete alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi shakuril jabbar alhamdulillahi rahimil karim ikhwani kono e musidɓe an falwaɗa hatu wattomma atu salahu iblis ko awa saku e tama'u woni arme iblisa on ko ɗum iblisa bonnirta feere goɗɗo tama'u e awa saku sa ɓen gorko on ayiyay debbo himbo ɓorno wujo parfum sanca mesiji no watti kolansi gorko o wayinta ko modi makko si on wi ko on to fewɗa na jokku ndara gorko suusay ko ɗum fewndi la plupart ɓurɓe minnata fof ala ko ala illa si hina kono ko ɓuri kon ko ɗum si gorko on ɗuɗiraka tumay simo ɗuɗira si ko dappari ko ɗum ɓenna jokku ndara gorko suusay ha ɓe poɓɓa shingom ko ɓe hikkata ɗo wiya hawa en yiiday ɓenna bonantamo ala L'arrogance et la cupidité demeurent l'arme de Satan. وإن أسر للزوج بعد الزفاف فهنا يلعب إيمان الزئينة دوره. Si tawi non gorko on hawa harino maritaga joni o sattirama ɓay o tiggi mariage on ɓay feƴƴi ko ɗon gomɗinal sonnajo on yaltitata ko ɗon imanu makko on hoolagol ko Allah hoddiri kon ko ɗum laato ko ɗon imanu makko on jouata rôle mum on andoto kisansi himo gomɗini o yaarino mari perdi ɓenna magasin on des cours de circuit waɗi toon e o sumi ɓenna awa kadi remorkoal mon ngal untoyike to kaka ngal piitike toon ko irrécupérable ngal wattotako oyi sifa ɗin ɗon piiji ma fermon dow gulujjeego gerto hippitama fure par ce que ɗum no wawi wonde c'est ça ko ɗon si tawi debbo no gomɗini andoto. Si l'espace financier du mari se rétrécissait après le mariage, c'est là que la conviction de madame jouera son rôle. Oyi goɗɗo minni en yewti ɗum ɗo himoka balɗe tati ɓe ñamani e zamanu nelaɗo dépense heɓaki balɗe tati no wawi wonde ara nata fugiyagal gorko on ɓe heɓali ko ɓe ñama gorko on wi ñande naya ɓunɗum o inni miɗo yaltude mi yaha mi ɗaɓɓana en ko ñaamen mais wata buuju ɗo tant que mi artali wata buuju ɗo o inni awa
o yehi tun famille jiwo on bandira makko ari jaja baben dey fo yiwo ko ya yidon o yidon ko kambe waawi nelde hibe wolde fewndo don ok onni mido habbi sabi wal aljanna angal hangal arta eni ko baben goy foyi onni ko dum yo allah ndikkimbe kon lan habbi sabi wal aljanna an o on do yehi goddo artoyi wi he awanene wi wo ko ya yahu wo baben acci wowlude wo yaha ko wadata wo hara ko e doma wonni mi yo allah dikkimbe lan habbi sabi wal aljanna ngal men haldi o yamiri la wata mi iwdo ha o arta way ne bali goddo ari wi jaja halkama perdi baben fatiki an on al hudama wonni rahimahullah yo allah yurme mo mi do habbi sabi wal aljanna ngal way c'est celles-là qui sont les femmes du paradis. Ko be do aljanna be do taweta ke go nyaawore nden ko yete mo be daroto sifa be do be na ainal barratu ko honto rewbe doftinobe modi mumbe bay wuya taro fenande ala wule muna menide on tigi wiya be fobe saponano enna udkhulnal jannata la khawfun alaykunna wala antum taza naate aljanna ay tum on nanan no modi mon na on ko miyamirno on ko wanno naate aljanna ben wada ben tawetaake yididirbe kadi fi alla enela don ben kadi tawetaake darganga aynal mutahabbuna lillahi alla dal honto yididirnobe fi alla hara hinata mauna fus ko fi alla be weldiri ben na ko menen fenetaake ton on na wanate aljanna la from today you have no problem you brother said oi gere nom jokken dum o aduna dey o aljanna sa sarash barke aljanna sa sarash ko wippite te kute ronetake de ko dum minni mal faqru birru fati e kidde mantortake ko dewal alla kulol alla ngol mantorte dum do non no ndari en enen duhibe ben e sonnaabe ben fop e jiwbe ben fop hino ndari en ko wonde wajondirde do aksal maddi wa aksal jazri fil bahari an sonnajo an baba bo jiwo an yumma jiwo andude baharu on e dudde ndiyam o yahay wonde hara fus alaka penken aduna on ko non kadi ko dande si wonde haray welafi tawi non ande woni welafi wo sattiri gorko esirawo ma o wo ma modi ma wo an ko ya bew haray a fuddi ko gasata haray ko ni se sakkitoroyta ko ben fo woppoyta aduna on jinda ha tawa be dampino modi mabbe arano on be arta be na be artay ka dewgal mabbe aranal kambe ko keri eteni yaltinta be do adogino mo fi o ala fus a arayna ta don joni aduna fala kama ambiance yidama c'est ça awa kadi mo rewali alla nananali alla si woni haka mili molo futrongu fi mukhairibani hayati soni kamili molo futro nguna siko don otubi jabetake bena wo alla yafoto kala zunubu mais je vous assure goddi o yafotako ko dum yete yo alla dando en wadugol zunubu mo yafeta goddi yafetake mon frère si woni areni azara ari do hay fus awata wiya tubtul ana mitubi joni alla dali walaysa titawbatu lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubun fay summa buluna tubtul an wo tubu buye jabantake on tigi jokka kala ko welata sheytane kon kala ko mettata alla kon ha o hewta ka o maya hara o tubali Allah yakfiru zunuba jami'an zunubu goy foyno Allah no wa yafanade goddo kono ko moddudo tubudo law on ko wattangolilade parce que ka réseaux sociaux ji minande karamo ko be goy no trompirde dum be na Allah yafoto ke kala zunubu d'accord woni kono wo jabay tubuye kono jabanta tubuye jokko wadugol ko boni kon ha hewta kama ya wiya tubi tubtul ana joni non mi tubi inna mattawbatu ala Allah ko Allah sharjani jabangol tubuye lillazina ko be ya'maluna su'a huwirobe bone bi jahalatin baybe anda ko boni summa yatubu non tuma be tuba an qaribin à l'instant T kisan ko Allah dali dum wata dum de on wi wata be wata faljinobe ben faljingon wi a mo tubi tun Allah jabay non
si tawi tun laawike a jokki tun fedde cheytande nden ha babu dambugal aljanna no soke dambugal tububuye no soke si bonki kin feƴƴiti wattane yila watta jofinoɓe jofine. L'océan présente des marées montantes et basses. Sawi dey adna on satti ɓay min on maayo ngon e ɗuɗde ndiyan sa yehi wa fewndo ɗo ara ɗa yehi ko on tuma ɗan artoyta awa wonde kadi modi ma ara no mari dépense e siraɓe ma no mari dépense kono wonde goo ala tawi a jokki an ko weeli foti tun wo manittaba al hawa wa ma hawa kala jokkuɗo beleɗe o perday hara o heɓali konko o ɗaɓɓata ɗum ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maki ɗum le président de l'Assemblée nationale. وبعد الزوجات يراودن أنسالهن ضد آبائهم yoga e sonnaɓe mi wi'ali ɓe fow kono yoga e sonnaɓe ɓurɓe ɗuɗude e maɓɓe si tawi ɓiɓɓe ɓen kelɗi ɓe puusay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yo añu baaba mu'um enna a yinde temmere ka horu an ɗo enni karam mine iri on wurirɗon ben ma ñande fe mbaɗa haɓɓiti o piya lam mi tawi noon ɓaygo hilam bambuma yomi wattire ka reedu mi piiti ka nder fammere e ka nder foose wiɗo ko nden ñande mi barmi ɗum ɗo hay ɓe wolde ɗum ɓe wowlay way ɓe watta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen annabi isa marɓe nene tun ɓe ala baba hari noon windugol mo ka l'école ko an ka alluwal ko an leɗɗe alarba ko an ke concum ko an ko wosi bik manki ko an ko woni wo ko on ɗon hari ko a baba maɓɓe mais tun joni jikku aduna ari an a ronkiti sukaɓen kelɗi yoga e sonnaɓen ko ɗum waɗata ɓe salo ɓiɓɓe ɓen ɗaɓɓa barki ko min andi no ne irma min hay si tawi noon ko honɗum wonnoɗa waɗande ɓe dulli ɗum ɗon alkhayru biyadillahi kono noon jolla hayraye ala le bolo moƴƴere banu adama koye juuɗe e bawgal Allah woni on tigi an a puusiɓe ɓiɓɓe ma kono si mawɗon dow ko gomɗinɗo o taƴota par ce que yo anditu ko kanko ɗaɓɓuno teŋe tigguma an o sonnajo d'abord o ne'i o fembi kum ɓikkun o ne'i kun ha fen ɗo yo andu kadi siko ɗaɓɓunoɗo barke o wirtotako kanko kadi haray noon awdi bondi fuufama ka mon an o sonnajo a fuufi awdi bondi kamo on ko wigol tun hari benma yurmin talan o andan talan o walla talan o mapanta ko woni ko talan si ɓe fuɗɗike sonnaɓe bomɓe ɓen fuɗɗike talanji maɓɓe ɗin haray potti to ɗi lannata o yurmin talan o andan talan o walla talan o annan talan ko ɗum ɗon tun buy e mon onon jaaja en sonnaɓe nene en hiɗon puusude ɓiɓɓe mon ɓen e amen wata ɓe ɗaɓɓu barki ko ɗum ɓe hettata buy e mo min naali fof kono wallahi buy e mo on oyi woɓɓe goo hay lisalla nder ga hay ɓe andi ko ɓe rondi kon fewndo ɗo hay buy hay lisala hayway on jaɓiti ɓiɓɓe ɓen fof kono ko Allah jogi hiɗon setti borture tun onon hiɗon andi onon lanni aduna on lanni ha kunɗo ma ɓenna he ɓenna ene babennoɗa ɓe ɓenna himo jooɗi la ene ɓe muuse ene mi sikki ko heege wondi o hettay guite fof wojji e vous êtes cynique onon sonnaɓe waɗoɓe non ɗon hunƴi wallahi hay si o tampininoma an wata yoɓɓirmo ɗum anditugo e an kadi ñande goo hari guite wojji sadakaji a itti boofo e gerto ñuguru ha ka ɗate e foññe e nama fiya heɓu o ta yejjitu ɗum ko hande hewti alwe silan alañe dey hule Allah dey onon sonnaɓe waɗoɓe ɗum par ce que hiɗon hunƴi buy e mon no hunƴi ko onon tun min mi sikki gorko hay so feeti men nanali dow gorko no wari ɓiɗɗo mum ko onon jibinta letto lebbi 9 e balɗe 10 jibina on ɓoobo ɗon ɗeɗɗamo heɓaki dey gorko hay feetuɓe mi nanali worɓe ɓen no wari ɓiɗɗo mum kono onon on jibinay kum boobon fondon ɗon ɗeɗɗon kum on andi so on ɗawi kiikala ittirdi kooƴe hawname hiɗon hunƴi moodi min naali on fof kono wallahi ɓay ɗum no wadde hiɗon hunƴi
ɗeɗɗamo ƴetta poison wara moodi mum waɗamnamo poson ɗum fof ko e mo on nelaɗo maki lawlan nisala ubidallah haqqal ibadati wo sinano onon sonnaɓe ɓen allah rewirte no hani rewirde no wo ko ono woni obstacle haɗi yo allah rewe no haniri no on andi ɗon duwa ma paade alyesilan allah ñede wo ka gahu allah yara let's dread god you women hule allah ko ono yo sonnaɓe min naali on fo kono wallahi woɓɓe no heɓude ɗeɗɗa wallahi woɓɓe no empoisonnude moodi mum haala ala kan wigol moodi mum o ittalikoje ɗum ko sama kala mon on non hiɗon hunƴi dey si ɓe andi tumɓini on ɓiɓɓe on gelike tum ɓiɓɓe mon ɓen heɓi e feere gorko on joni o tampi on jokkinomo kadi haray fayda o waɗi testament wasiyo on hendike kala ko o marno ko joni ko wengiliɗo ko on tuma noon minni kasetoyno ɓen nawata yanganomo faala kama ɓe waɗi koye ɗon kikala andu a yananama ta yanganomo faala kama haray hewtanima ɓe andi ɓe huɓidike ɓiɓɓe ɓen fop ɓe andi wo joni ko ittagol mamone si ɓe waɗi ɗum tumma ɓe yimi ka nder couloir tugandu hebilo ɓannima ɗawgol ma ñamete. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, si ce n'était pas les femmes, Allah aurait été adoré comme il le fallait. Dès la khayran, ye anale bolo, e do gedal mumum, e barkata si hina onon e kippi. Ko onon waɗata ɓe huɗaɓe ko onon waɗata ɓe barkimɓe ko onon jogi fof no tawruɗo wo waɗire noon. Birrul mar'ati fawzul iyali, kala noon ka sonnajo moƴƴo heɓi e nder ɓeyguri halay ɓeygure nde malama ɓayno e mon kadi moƴƴuɓe ɓe haja ka ɗoftiɓe moodi mum hara hay ɓe hawtidiri ɓiɓɓe sina maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe fof ɓe waɗi gotum kono qalilum ma hunna ɓen ɗon noon no fanɗi ɓen hino fanɗi ɓen sonnaɓe waɗoɓe ɗum ko sendu ko taw ɓiɗɗo sina mo wowletake ma ɗum wi on sawi ko hula redujo sifa Oustaz Abdoul wide hara o tiggata hay ɗimmo o yiɗi hara o susata kala ko heɓi kon ko onon e ɓiɓɓe mon ɓen wi on jogitike mo o memmintako ɓenna ko honno ene goreɓe mon ɓen si ari ka mon ko wiyata ene ɓe gore moodi ma hino o fuɗɗitike jonnugol ɓeeɗa dépense ɓenna hara ko honto ɓe feto yambi ɓe woni komi fiɓi ɓe ɗon iwata ayi oya wiya ka ar ɗon ɗo yo puusu wajade ma wiya accu ɗum ɗon ka ayyatuha zainat kono e sonnaɓe farhabu fi itaati azwajikunna yiɗe ƴette courage wakkile ɗofto ɗon e son e modiɓɓe mon ɓen ɗum e wonde la amsi inda kunna ɗum e wonde hanki alaka mo on ko on tigi waɗani o wo ko waɗani on si tawi tun kupodiri ñande wotere ɓurɓe ɗuɗude e mon ɓen haray o yejjiti ko feƴƴi kon ko gonga olof ɓe ɓen ko mayma awma bayma ena wallelan ɗon fi paɗal mi ala en huwodiray si allah jam ay vous les dames motivez-vous à obéir vos époux. Prends tant de temps avec verve et frénésie pour maîtriser ton fantasme et caprice. Wakilo waɗa piiji ɗin fof ñoƴƴita temme muññoɗa an sonnajo ɗoftoɗa moodima fi yo janngo on feƴƴu so min o worɓe mala ɓe sukaɓe kelɗuɓe fof mi naali arsikaɓe ɓen kelɗuɓe ɓayno serti barkuɓe ɓen fof kon yumma maɓɓe ɗaɓɓaniɓe barki 80% mawɗo on noon ɗaɓɓa 20% on kono capanɗe e nder temedere on capanɗe jeetati ko onon ɗaɓɓanta ɓiɓɓe mon ɓen barki kono ko goto joggata ka famille ko soit debbo on jogga ɓiɓɓe ɓe wona deye ma debbo muñño gorko e ɓiɓɓe ɓen kañum joggoya ɓe kelɗa ɓe heɗite e nder Fuuta bandi heɓata darja mon frère a arsikete noon kono wimi ko ɗum wonta kuddi pano na ñalla ɗaɓɓude kikiɗe funsa fop bonna fop
kuddi pano ala ko huɗira panneau solaire. قال صلى الله عليه وسلم نلادو ماكي أيتما امرأة ماتت وزوجها عنها راد دخلت الجنة. محمد صلى الله عليه وسلم ماكي دو يسنى بكالا سنى جمايو دو حرم مودي مكو نو يرلي مو نو weltani mo ala namo sunnu wo o natay aljanna. O ɓeyditi kadi in imra'atun sallat khamsa nelaɗo meti wosi debbo sonnajo o juuli waɓutuji makko ɗin jowi wa samat shaharaha o hoori suumaye makko on wa hasanat farjaha o reeni tere makko ɗen wa ata at zawjaha o ɗoftike moodi makko dakhalat jannata rabbiha o naatay e aljanna jooma makko min ayi babin ihtarat o naatira dambugal wongal o faala haray mo mari choix ko honto naatirton ɗo sonna ko honto aljanna on ko dambugal hongal ɓurani on. Gere non faale ɗon ɗe battane ɗo si moodi mon tanke moodi mon wiyaali yon yeddu Allah ɗoftemo ko wi kon waɗon ko wi kon waɗon ko so wi tu yon yeddu Allah ɗon woni wato jaɓanmo kono ko heddi kon fof wakkile ko visa aljanna mon on non. Toute femme qui adore Allah en obéissant son époux entrera au paradis à son choix. Faltar sahil hurriyatu fi lafati insaniyatiki ko ayo sonnajo ko ayo bandirawo an ko ayo ɓiɗɗo an jiwo ko ayo nenirawo an yo taw ndimu e gomɗingol Allah no ka nder ɓanduma hara ko ɗum ɗo wonma animude memminama wata jaɓu liddu ɗum ɗon naata wata jaɓu cheytane naata ka ɓernde ma o jora ton sakko o toƴƴa terto duppugol si moodima añima terto wata satti an kadi noon sa waɗama bata wi min on ñamminta ɓiɓɓe am ɓen poson dey ɓiɓɓe sina am ɓen heɓi ko ɗum ɗon woni ƴoy ɗum ɗon noon e nder temedere ko goto e mon heɓoto ɗum noon na ko wigol andi o mawɗo sa bimi harmanimo o yatuma ko o darata ɓiɓɓe sina amɓe tu vois haray a gaynali. wa inil aksu si debbo kadi ɗoftaki moodi mum fal aksu ko contraire on ko liddu ɗum ɗon kadi wonta naatugol aljanna liddu naatugol aljanna ko honɗum mo ɗoftaki moodi mum sina hara de moodi on ti wiwato rew Allah ɗon wato jaɓu sodanoyam beere waɗirni e ni no hey acciti ɗum juulugi min mi ƴetta ɗum ɗon yo on tigi mooɓu pawle mum ɗen hoota ka maɓɓe kono si hina ɗum ɗon tun mo ɗoftaki moodi mum wato habbo naatugol aljanna haray terto horugol terto piiji ɗin fof ɓuttina habboɗa lette Allah ɗen. Et si la femme faisait le contraire, Allah fera le contraire. Faltakun misala yo an sonnajo wonu misal mo fo wiyata kori muñjo ene a yaali nene kaari en ɗa ɓen no muñjiri mi sikko ay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kelɗi ma ado ɓay ko a jiwo awa kori ɓenna kori muñño a yaani menen meɗen andi sa yi ɓiɓɓe kaari ɓen kelɗi fu tun ko ɓayi ɓe muññino an kadi muñño ko ɗum ko yo sonnajo wonu misal o wona modèle ñembeteɗo ayeke duaren di yo wonu ndarol gal tintetengal e mu'um fa maktubun fi suhufil hawa man yaf'alil ma'rufa yujza bihi Allah do wo hayka page ji kammu wo hay ton hino windi wonde mamu huwi ko moƴƴi ko ɗum ɗon o yoɓete a huwata ko wi'a a sonji modima wi'a awa an a jaɓiti ko an ɓiɓɓe makko si ɓiɓɓe bengotoɓe ɓiɓɓe ma ɓen ko heɓayno kon ko sinama heɓata kon fo wiya a ñaami ɗum ɗon a herori wiya a ɓuttinay a ɓuttinta ko sakkito ɗum ñande o ka tuma ronkituɗa ko convocation ɓiɓɓe ma ɓen hino aranma ñande wo ñande ma ɓe piye ma ɓe ware ɓay haray ko hakke on be on ɗon sirto ya ibnati ko ayyo geɗal jo an jiwo tajannabil fawahisha wala tantiɗi biha woɗɗi to haala mettuka wata wowlu kanɗon a kunti fi jiddil kalami aw hasli woni ko sama kala woni ko soobe wata wowlu ko metti wata wowlan hay wonɗo wo hina noon fi kam moodima
nde kala debbo yenni modi mum siiɓi modi mum toɗɗi modi mum malaika huuɗi on tigi. Albarakatu tuqla'u, barki dey la bénédiction s'arrache, barki ko kutete ko ya kuto wakkiloɗa hendoɗa wanna shizatu mu'azzabatum muhammad maki wo debbo murtuɗo o lettoyte ñande dargal o lutta ton wal jannatu tata aqdamil ummahati, aljanna sukaɓe ɓen ɓiɓɓe ɓen koye ley tundaje yumma maɓɓe woni, ko si tawi ɓe waɗi no haniri noon ɓe kelɗa ɓe naata aljanna, sina ɗum ɓe kelɗata. Anye bari kañinin ɗaɓɓen barki ɗoftoɗe onon ɗofte moodi mon onon duhiɓe terte okkitirgol ɓiɓɓe mon ɓen fi tama'u ko Allah hoddiri jolla kayrayi alale bolo ko Allah hoddiri kon ko ɗum ɗon laatoto watta tamaw ukke e waɗugol ko hana kon. Anyam ban danka ko woɗɗitoɗen dogen kuddi ɓayra hara e on huɗa ɗo natata aljanna. Allah mi torikema si arsiki amen on ko ka kam woni jippinam men mo, siko ka leydi woni yaltinam men mo, siko woɗɗuɗo ɓannam men mo, sa ɓannani men mo waɗan men barki e makko. Barki rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar.